House along drugs mate araki ahormu kenepdun long. Contractor amethang ale aphan kachematha chot ajok kikimbom ahem tangte angko kekrep chingbiring. Kecharli akrong kepaphrangdunji aphan pura Usuka asong ahin pen EM Richard Tokbi aphan pinpur alo kepajirdam. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Neli ko-an lone doctor along ase kechelang, doctor adavai kecho neli choji an cholo, chelangji an chelanglo, sita meme. Lapen te non ilitum Karbi hijan, ili musu atum ansose Amar Jivan adavai kepaklangdun pen, kevan kethek pen, kechini pen, neliphan laso adavai neli kecho-endun long, kechodun long pen, neli la-an akeso pen, neli thur un-epin pen akeso Amar Jivan adavai kechosi neli non kemelo. Gastric akeso pen penang aningkan dolo sita government adavai lapusonsi Golaghat pen ba kaprek kaprek pharmacy pen kevan chopiklo. Ador keso keso adavai chopiklo bonta thangnat angthek chetheklongle. Bonta Amar Jivan pu labangso Ayurvedic adavai kecho pen prai chiklo jonni an bang neli chotanglo. Labangso kecho pen neli angthek chelongsi non neli kecho kejun ta chomuchotlo. Neli ning kekru, kethok vai, keso, lapen ke pokso pokang la kadokave anta non mepon bom asonsi neli chetheklonglo. Klardak pen kachiniji aphan 7555265559 along humri iknon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini abirta angton pen arjupon iktha. Kedamtang Jangmi pon niphai ingkoi aningve porphai sirkep apor malom Dillai Police Station keparlo Lahorijan Patrol Post along ihum night super bus along pen honthe meme raki ahormu mate drugs kenepdun long. Kedamtang Jangmi pon niphai ingkoi aningve porphai sirkep apor malom Manipur pen Shillong anat kedambom MN01BA0003 abus along raikom saikhi atum kiri kakruk asai kedengponbom ahut inut ariso along pen raki ahormu mate heroin neppon longcheklo. Lahorijan Patrol Post in-charge Jiten Gogoi pen nangkepachinidun ke mini plastic container pho lapen sabon ahom along kethapvet pen kelong hom thom longponlo. Kadokave pangrumpet pen gram thomkep ra throksi ra tokbor phli nerkep doji pusi thanpon. Bangso raki ahormu kepon abangphu aphan sitame raikom saikhi atum pen nep ingnangponcheklo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Nilip MAC constituency keparlo Panjan havar along kedamtang 2022 aningkan pen hem thepo kekim pangchengponlo. Bonta bangso hem kekim a-engineer atum kopi a koson abidi pen tong kepakimponlone, ahem tangte angko ephong atomon kejap amat ahem arpong kekrep chingbiring anpinlo. Tomon arve, herai lapen chikli kevang ke monit atum khang un-e. Lake Arnam arideng alongsi ajakong do. Bonta un an pen kachingraiponji aphan abangke monit aphan bidi piponbom. Laso bidi pensi kedo kethak ahem kethirthip kedoji aphan engineer atum ahin pen kopi koson ahem kekim pensi kethirji ma engineer atum langpame pensi hem chikimpon ritilo. Bonta Nilip constituency Panjan along kekim kerangpon ahem thepo abangke kopi koson pen lone kedamtang Jangmi niphai ingkoi arni esamvet atomon kejap ajok arpong inghang-etsi krep ringsi dokoklo. Aphrangsi Karbi Anglong Live abirta kelang arat an anda neli ahin pen kardom pipijirlo, neli men Samson Ingti, neli non nangkahumri abang ke lahenlo, Nilip constituency keparlo angkang mate Panjan ahavar Lindok Rongpi arong alongsi non dolo, lasi Panjan LP School pu adungsi neli dolo. Neli isi manghumeme lapen nangtum aphan na aklangji kangning hang abang lahenlo. Labangso Panjan LP School Lindok Rongpi arong along kekim pon labangso building lo jo, pi a scheme pen non mat itum angton alam chinidak lang. Tame labangso tuve ajo apor labangso Panjan havar along tomon herai kethe ahut abang labangso non kekim bom ahem akimi abangke nangkrepjeng ason. Langtha labangso ahem abang arpong abangke rod ta pilo, cement ta pilo lapen hala anung atum abang cement vetvelang sitame non abangke inghang laplo nangkeklo ko lake phere meme anpin no. Bangso hem kekim kerang ahut contractor abang amethang ale aphan kachematha lok pen ajok kosonsi kekim nangjima lason ke kimponpedetlo. Laso arpong along archak kebi nangji along biponpedet ajoksi tomon kethe ahut japon railo pusi rong arat atum pen ningjepon. Bangso hem ke mentu pen nangkim ne? Chuning pensi kekim. Chuning pensi kekim. Te contractor komat ni nangli chinidun ma? Contractor chini Guwahati asor. Guwahati asor dei. Bang akhei bo dei? Bang akhei. Oh. Bang anlo dak kam klem tung ke? Kam klem tung mane a group dui group lo nangli, pinon dhup kedamtang group pen group li dui ko lo. Labangso hem ke komantu tong la khenu ne kanghang ne la? Kanghang non thu tomon kethe nu. Tomon the ni dei. Oh. Pi apot ne labangso nangli ahin pen chini ateng ke? Chini mane laso tomon kethe pen masi laso la kanghang. Cement pen ne duplicate pu ya lo ma mande? Koson pen lo nangli ahin pen la kematha ateng, chini ateng pulo tangte. Rat atum pu ke cement ta duplicate lo kali te la kopi ba pura la ho. Ai, kimi ong bijo chot. La angbong anu jok dui ta ma hedi. Mane bhim bipidet pu bhim pithor thor donai hun. Two step hedi. Hala athaksi step. Pen ladak ko next abang pithuте ta ladak abang hedi. Dak abang ta laso step abang ta mane athingsong abhim pinai. Ate ta jema, tight bhim hedi. 8 inchi, 8 inchi bak, 8 inchi bak lason abhim he. Lason pilo kosonte mane pu nangchitu plingprang ko mate. Pu lason po mane hingno ne det tahai. Mane neli matha ateng ini ke example ke hapuna ke laso bhim pu ta dolo, pu ta dolo, hala pu side side anu jo ke thangthe dano mate. Bangso hem arpong non amat phere meme asonsi nangdokoklo. Athe arpong kekrep rangrang pen ajok tebok terai atum aphan kaphere meme asonsi nangmandetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum bangso aputhak prapjin pen saiding ponsi contractor aphan hang pen sai keding pon peprapjin abangke kenangsotlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Isi adet longri pen kedanglok havar hapat paprangdun nangji pulote lo kecharli pen henlo. Toklang ahin jongsi paprangdun thekthe pulote det longri lapen rongrup kachingthurdunji aphan akesung thedung binong. Sonsi lo kecharli ahin Karbi Anglong arlo ta kachingthurdun nangji pura United Students Union of Karbi Anglong asong atum patirpi ponsi pini Karbi Anglong Autonomous Council along EM Richard Tokbi aphan pinpur alo pajirdam. Bangso pinpur alo along jasemet Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school angdeng anthanbang anghoi papleng ponserak nangpo. Higher secondary school do-an along ta science stream biponvek nangpo lapen Karbi Anglong West Karbi Anglong arlo kedo-an rongrup atok ano along ta toklang aputhak mass education awareness campaign kapadopon nangpo pusi jongpon. Ke-ongdung school lapen higher secondary along thanbang kadure ajok lo kethan kesung dokoklo. Laso ajok kecharli osomar atum akai kemorokji angring thetan. Lasi prapjin pen thanbang anghoi papleng pon nangpo. Primary school angdeng along thanbang anghoi kepapleng ponji aphan sai dengpon bomlo. Lasonsi higher school pen higher secondary school angdeng along ta thanbang anghoi papleng ponji aphan sai dengponpo. Halapu science stream kebi ponji aphan ta sai dengponpo. Toklang aputhak kedamtang apor ahut ta awareness program padoponlo. Non prapjin pen toklang aputhak awareness program kepadopon thupo pusi EM Richard Tokbi pen lamchak chipidun. News report, Karbi Anglong Live. Hills People Cultural Forums mate HPCF Tiripi Amei atum pen pini Jangmipo niphai 21 arni Bokajan CCI Guest House along klembang amei kangnipon abirta longpon. Bangso klembang amei along anerlo porphai 12 apor malom pen Hills People Cultural Forums mate HPCF ameiphu Laichan Engleng pen kachephempu ponsi Amei along nominated MAC Phengpiga Rengma chetongdun lapen anparta klemrapet kaprek kaprek akhei atum penta chetongdunsi ardi pidun. Amei along HPCF klembang atum pen song klemrapet along kenangsot kenangsot alam lapen non prapjin pen HPCF asai hem kedo nangji alam kachingvai ardi pipon. Lapen laso amei along non prapjin pen sai hem kepathikpon serakji aphan arpu kacheparaiponsi mesen pen mei pachunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Ingdeng kethom Indo-Nepal Youth Games International Championship kedamtang Jangmipo niphai 10 pen niphai 14 an Nipli apharman Nepal Pokhara Rangshala Stadium along pamanponlo. Bangso along Karbi Anglong Athletics Team Modon Rongpi kejapon pen bang 10 atum chepatedunsi prekjam kepathu along pen mesen anong-e chepalongdun pen Karbi Anglong aphan nongme evanpilo. Karbi Anglong tame kepathu ahin anat kangthurponbom ajok penang an nongnam chethangdunlo. Kedamtang apor pen tame kethurmi ariso ejang atum aphan kepathu ahin aning keparungponbom pen penang an akangtui angdeng keledun atum tame aphai dopiklo. Lasonsi Karbi Anglong pen ingdeng kethom Indo-Nepal Youth Games International Championship 2023 along kachepate kedun Priya Ghimire long jump along gold medal, 200 meter race along silver medal, Martina Teronpi 800 meter race along silver medal, Sintumoni Hansepi 5000 meter race lapen long jump along gold medal, Joysing Ronghang 1500 meter race along gold medal, Ratna Barik 200 meter race along gold medal, long jump along silver medal, Singhauri Basumatary 800 meter race along gold medal, lapen kadokave bang 10 atum prekjam kepathu along chepatedunsi mesen anong-e chepalongdunsi solangdo Karbi arat aphan nongme evanpilo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.